Osa odiniweyo uyaphumzwa njalo nje family yakho wethu nogqibileyo ukulima indima yakhe entsimini uthatha igaba lakhe alibeke emagxeni apheke endlini. It doesn't require ke i-age ukudinwa kudinwa nama 2000 ngoku ubona 2000 engathi lika 87 lidiniwe malibonke igama lenkosi udini ubone i-90s alimela nexhegwezane ekuthiwa ngumamcirha phaya eRhawutini kukhona abangena umelana nalo nalapha abadiniweyo nalona udiniwe waphunyuzwa ayondando kaThixo le kodwa kukwazi kukaThixo malibonke igama lenkosi. And nje sazi nje uThixo ebenithembile emabhishophi uyazi ke enye into iye ithi xa isenzeka ibe inguThixo efuna ulanda abantu bakhe ethembe nina amabhishophi ukuba esi simo xa sithe sehla kuni kwawuzuzeka abaninzi. Kubutshilo obhala kakuhle kwincwadi kaIsaya wathi ngokubhubha kwekumkani uZiya nam ndayibona inkosi. Qala ke amabhishophi ukustivandla man ukusti nje sivo kokuba ingaba lento ubusithi masiyenze ungakwazi noyenza na wena. Amen. Ikhangele Hallelujah. Siyake kumongi uthi umabhishophi abakhangelwe enxebeni mabakhangelwe nguThixo. Siyakumongi obhaliwe apha akabhalwanga kubhaliwe Mantshantsa. Andazi noba nguwe ke tata okhanya ukhona omnye ke utata ozawumela kumongi
Ndiyarhalela mani ke uphinde amabhishophi okokugqibela. Phinde okokugqibela. Nindixolele. Hayi ke. Ndicela kutata or umcebisi nomantshantsa. Umongi, utata umcebisi notata or umama umantshantsa. Ngaba baya bephila baqala begqibela. Thina ngoku kuzawudingeka umuntu emntwini ase umuntu kuThixo. Siyavanana family yakho wethu. Njalo nje ke iyakunceda into ethi ungaxabisi uinshore umzimba ube umphefumlo wakho ungawinshoranga. Anindiva ne? Umzimba kaloku xa uthe watshona uthatha uyogcinwa emoshari, but umphefumlo wakho xa uthe wohlukana nenyama uzawugcinwa phi? Uzawugcinwa phi? Akho fridge yamphefumlo. Therefore kudingeka umphefumlo uye phaa apho umpostile Paulos athi sinesakhiwo esingakhiwanga ngasakhe. NgoKristu inkosi yethu, amen. Thatha ke ba ubishophi indinzimele lento ndiyarhalela ba uba ubishophi umantshantsa uthethe ngolunye uhlobo ndazibona ndiqhiyaza. Thabathana umbongo ke bantwana basekhaya ndiyibuyisele kuba umqwathi. Ke bawathi izena yonke ifemeli iyathathwa kodwa mabahambe bayindlela kwenza omnye umandlalo asifuni mntwana sesishumele sagqiba. Enkosi mntakaNkohla ne yabulela khange ubulelwe apha ndabulela ke ngoko usebenzile. Kukho yabona inhloko engakhange ilala insuku ezintathu noko ibe bu crazy nyana kodwa kusebenzile. Wow, wenza kakuhle. Enkosi kodini, Nkosi mntanami. Nkosi kodini. Sawunika uba athi lo uba ugodolayo nguye ozawuvala le thoni. Ndizawucela nje xa ndiza
indoda ivela eJeriko isehla beyikhangela ijonga kukhona owamntu abhuqebhuqekayo pha beyikhangela hey umuntu lo yasondela yawabopha amanxeba Nkosi yami. yawabopha amanxeba Hey, baba. bazalwana akekho umuntu angathi nebona umuntu bebodwa enkangala asondele abopha amanxeba ngoba into enzekayo phayana uzothi melifika ipolisi bothe uthi naku lo muntu umbone uwedwa uzoyibele inkwenza ngoba kuzawuthiwa ubulewe nguwe yabona ubulewe nguwe ngifuna ukuthi ke njengoba nilapha nje nisondele enxebeni lale family yalapha ekhaya okokuba nizobopha lamanxeba njengoba nilapha akho inxeba libuhlungu njengenxeba elingaphakathi amanxeba lapha kuni ngangaphakathi kodwa njengoba nilapha nje nibonakalisa ukuba nizobopha ntoni amanxeba nizothatha lenhlungu ndingendathi izolo uma ndifika lapha ndathi iintloni ziyamnceda umuntu silapha nje silapha ngenxa yenhlungu ndisuka le first year abazalwana ndakhumbula ndacinga uma uzilimbola tata uzilimbola ive ufika kuba esehlo sesisetho fana sikatata Matshata apha ecaweni ndaqomba abazalwana ela nxeba lehlela batata ubukhobe nabasithethanga abazalwana kodwa ubukhobe benu njengoba nigcwele apha unetete niwabophile amanxeba abatata nomama ubukhobe benu nje kubalulekile bathuthuzele nibophe amanxeba ngaphakathi ngobukho benu ninqabe icawe zenu mefuna basecaweni abefundisi banqame uyofundisa ezikonzweni zabo kodwa ngenxa katata Matshata noma Matshata baqonda ukuba mabasondele enxebeni bazobonakalisa ukubana lamanxeba bawevile ndifuna ukuthi bataba kwethu mandincome kakhulu inkokheli yam basuka le Bhofolo abantwana khange balale bebezebhofolo kodwa ngenxa yoba besondela emanxebeni kamama Matshata notata Matshata basacula nangoku abakayeki kuba basondele phi enxebeni bezothuthuzela inxebe lingaphakathi lezi ngoma nizenzayo nithuthuzela amanxebe ngaphakathi lo msebenzi niwenza abantwana bam mkhulu kakhulu wokuthuthuzela ukuculo kunabazalwane lento ngumculo iyathuthuzela uyabona ngo abatata basize homa bephilile nomama Matshata kuba bebona nje ndiyathandwa kukho nobani nabantwana basecaweni besuka ngapha beze bazodlula apha yintuthuzelwe bazane abekho abantu abathuthuzela njenganjengoba ngigcwele apha hayi ndingemalopha zishilo kodwa bazalwane abona abathuthuzeli babalulekile baba bagcwele apha ndifuna ukuthi ngaloo mazwi beningafuna ukuvala njengegosa bazalwane mawucaca ukuvala indoda enkulu ndifuna ukuba vuma nje umbongo walapha ekhaya ngutata ugodolwayo kwele phaa first half nayinkokheli yam utata Madolo sikhonza sonke bazalwane sikhonza sonke nami ndiyaqonda ukuthi andinokwazi uba ndingezi kutata Matshata onke batshona ngapha e-first half ngemali ezinkulu ngamaxesha soke ukhuma ingcwaba